Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang bersiaran di laman Sumber Inspirasi YouTube channel. Jadi insyaAllah, ataupun nama kita, brand kita, iaitu Inspirasis. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, pada video kali ini insyaAllah kita akan kongsikan berkenaan tentang 5 manfaat, 5 kelebihan mindfulness untuk anak-anak kita insyaAllah, terutamanya anak-anak kita yang bersekolah dan sebagainya insyaAllah. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, perkongsian ringkas ini kita akan kongsikan 5 manfaat mindfulness. Mindfulness tu apa tuan-tuan dan puan sekalian? Anda boleh semak dalam YouTube channel ni, kita ada kongsikan, ataupun anda boleh dapatkan di internet pun banyak. Konsep mindfulness yang kita nak bawa ni adalah yang mana ia tidak ada, orang kata apa, ada unsur-unsur agama yang lain. Malah ia adalah salah satu, orang kata apa, cara kita menyedari kita ni sebagai makhluk. Allah SWT bagi kita udara, Allah SWT bagi kita nikmat. Maksudnya kita menyedari apa nikmat yang Allah SWT sedang beri kepada kita ini. Contohnya kita menyedari nafas ini, tuan-tuan dan puan sekalian. Jadi itulah tuan-tuan dan sekalian, orang kata apa, mindfulness. Dan kita menyedari nafas, menyedari apa yang kita sedang buat ni kan. Kita menyedari udara yang ada dalam di sekeliling kita ni. Kita menyedari Allah SWT bagi nikmat kita tangan, bagi nikmat kita duduk dan sebagainya. Jadi pertama tuan-tuan dan sekalian, kelebihan atau manfaat kita mengajar ataupun kita menitik beratkan mindfulness pada anak-anak kita, yang pertama iaitu dapat mengurangkan stres dan kecemasan anak-anak. Itu yang pertama. Kerana tuan-tuan dan sekalian, memang konsep mindfulness ini, bila kita menyedari Allah SWT bagi nikmat, Allah SWT bagi peluang untuk kita hidup, Allah SWT bagi kita udara, bagi kita rumah, bagi kita kenderaan, bagi kita mak ayah dan sebagainya, maka kita akan kesampingkan kita punya, orang kata apa, mungkin penderitaan ataupun mungkin masalah yang sedang berlaku. Sebaliknya kita fokus kepada penyelesaian. Itu yang pertama, mengurangkan stres dan kecemasan. Yang kedua, kita dapat meningkatkan perhatian dan fokus anak-anak kita. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, tentunya kalau kita konsep zaman gadget, zaman era moden ni, gadget itu sangat mengganggu fokus anak-anak sebab suka scroll YouTube dan sebagainya. Jadi dengan mindfulness ni kita dapat meningkatkan perhatian dan fokus anak. Yang penting kita titik beratkan kepada anak. Yang ketiga, kita dapat meningkatkan kognitif anak sekolah. Tuan-tuan dan sekalian, dalam satu kajian dalam jurnal American of adalah Education, dia menunjukkan bahawa bila mana anak-anak yang melakukan meditation, bukan meditation, mindfulness ini, dia akan menunjukkan, orang kata apa, nilai yang lebih baik berbanding yang tidak. Malah tuan-tuan dan sekalian, kita dalam Islam kita ada banyak zikir-zikir yang mana kita mengucapkan syukur, zikir alhamdulillah dan sebagainya. Jadi kita perlulah melakukan sesuatu itu, zikir itu, dengan betul-betul perasaan yang penuh. Jadi insyaAllah kita dapat meningkatkan, kata apa, kita punya kognitif. Dan untuk topik ini kita akan meningkatkan kognitif anak-anak. Jadi seterusnya kita dapat membantu anak-anak yang berjuang dengan perfectionism. Tuan-tuan dan puan sekalian, mindfulness ini, tuan-tuan dan sekalian, macam saya sebut tadi, kita menyedari segala sesuatu di sekitar kita. Kalau kita dalam konteks Islam ni, kita fokus kepada nikmat yang Allah SWT bagi pada kita. Jadi dengan mana kita melatih diri kita ataupun didik anak-anak untuk fokus untuk mindfulness ni, maka pada anak-anak yang obsesif ini, yang over ni, maka kita dapat mengurangkan risiko dia daripada berterusan overthinking, daripada terusan asyik, orang kata apa, memfokuskan kepada kesalahan-kesalahan kecil. Jadi seterusnya ia akan mengurangkan tekanan emosi pada anak tersebut. Jadi bila dia proses belajar tu, dia dapat menikmati, bila dia menikmati, dia dapat seronok. Bila dapat seronok, insya-Allah dia dapat perform. Jadi yang terakhir, kelebihan atau manfaat mindfulness kita terapkan pada diri anak-anak ini, iaitu meningkatkan memori anak. Tuan-tuan dan sekalian, secara ilmiah mindfulness ini sebenarnya dia memang terbukti bermanfaat untuk memori. Ketika mana anak itu secara aktif mendengarkan selama pelajaran ataupun lebih memperhatikan, sebenarnya ini melatih kesedaran untuk tetap fokus pada
pada pembelajaran tersebut. Akhirnya kita dapat menyerap, anak dapat menyerap informasi dengan lebih baik, dengan lebih struktur. Jadi itulah tuan-tuan sekalian, sikit sebanyak perkongsian berkenaan tentang 5 manfaat mindfulness yang kita boleh dapat bila mana kita terapkan mindfulness ini kepada anak-anak kita. Jadi kita harapkan kita dapat berterusan insya-Allah melatih mindfulness, dan bersama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya kira itu saja daripada saya, Syazani Rosli, bersiaran di Inspirasi. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Kami doakan agar anda semua sentiasa bahagia, berjaya di dunia dan juga di akhirat, insya-Allah. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.